Lakini oyo gaki tatemeti. Bono twabeire tokorera sana igoro y'ecounty yaito, omong'ina ongiya nomong'ina omonene abanto abanene b'ecounty babwenerete koba. Lakini bono barai baito mbakorete ki? Ongiya nomoko orenge? Yaani bonsi pi pi yaani baria bachorire ng'a onde taiyo ore goteba natumia dakika ikomi aiche aa, tari obosoku sana? Eye bono egokworokia ng'a naye ekero ogochora akesabu. Toganie kamoranche? Sorobi taiboretwe ache koboria kura. Lakini ase eng'encho are eredi aria kera rituko ng'a Nyamira naki yaba, Nyamira naki yaba, ebiagaso ngochaka bire bono. Onye motagete change Nyamira yaito, iga kera omonto orwane ng'a siasa na investment inki ogochi konyora korwa ase ecounty, inki ogochi konyora korwa ase obo MCA gose ase omochumbe. Bono ekiomoerio eh. Abanto ba Nyamira mbuya more? Abanto ba Nyamira county mbuya more? Enche mbuya ore? Moisanegete kabisa ng'a ne county yaito moyere? Mokoigwa ekero egokwanwa korwa egesa, twetogeri mono ng'a naintwe Nyamira torwete? Yaani tari gavana okonyora anything right, tari chi MCA chikonyora anything right, obokoreri bwonsi pi botantaine. Ng'ai moroche togochia? Gavana, amang'ana aria e chiaudit mondemererie edaika eyemo. Amang'ana amaswali okoborigwa ase chiaudit igo okoegwa one month. Oprepare amachibu ng'a omoauditor oretire amaswali aria iga ase ecounty yao. Nabarosiri gose? Nao kwamana koegwa ribaga ng'a tayarisha nekomiti yao, moche motoe amachibu ng'a emeeting eye mwachete Kisumu. Egento eke mwakorete epara ime goteba morosetie korwa ase ete gochia ase gete. Ekero twachete buna abaauditor, ntorochie epara eye gose nekorete ki? Nerosirie. Gavana omana koimoka neteam yaye ogenda Assembly Senate, amachibu amobora pi. Mwagogete inwe ekero omogabana oito akoba embarasi engencho eye? Omotienyi oyomo naende gochia magega, ase embori nere ekagenda. Speaker agokwana egento kiaye, na omoclerk okwana ebinto biaye. Inwe ecounty moroche tokorana? Ekiomoerio, bono chi MCA chiachakire ng'a nkosoa tore gavana. Amaene bare bori gose nendagera na enchara yabaire. Bono igo atebwete ng'a Kisumu abande bare bagokwanerwa ng'a chisignature chiria mwarangeretie mogochia goteba on Tuesday baratiga. Ayio namaene bare gose noborimo? Tari enchara yabarire? Abanto aba bonsi bare Nyamira naki tokobakora? Tobabere bagenderere gose tobarusie oo? Bagende ka? Inwe mwateba bo? Ntori kobarusia tia, tokobarusiria engori 2020 Tobarusie nonya mbono? Tobarusie nonya gati kabere aa? Nyasae tiga abe nainwe, toirane naende, efamiri.